mi nombre es Valentina Freire y les vengo a explicar la toma de presión arterial por el método auscultatorio. Para este método es necesario que utilicemos nuestro fonendoscopio. Primero debemos ajustar el brazalete adecuadamente al brazo del paciente. Ahora nos ponemos nuestro fonendoscopio y que el diafragma del fonendoscopio vaya por encima de las arterias que se encuentran de este lado del brazo. Ahora cerramos la válvula y nos fijamos que en el manómetro vaya aumentando de 20 en 20. Bueno, algo que tenemos que tener en cuenta es que cuando escuchemos el primer ruido se trata de la presión sistólica. Luego estos ruidos van a ir disminuyendo y el último ruido que vamos a escuchar se trata de la presión diastólica.